na mwisho bwe week sisi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoka wako ndabagadayi okubeka emya yemo yoka kuno kubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kyombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation babwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bokoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali wakana besa chimbe chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyagetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Court Gusii bakiresimi ase namba enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligererwa n'ebigori byonsi Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto chinga kiechi uchumi nembere sana tare wanja wetu lakini nenga gie kirebo nga uchumi nembe yatokana Gaki alinka sole echirani ya labda yabe kire ndagera yachokere bya sana sana mandasi akala korosia nini ebitogo mbali kero muntu nabwate ogoisaneka kwaye ekigera nga aye byo bwate isaneka nabyo noli byo bwate isaneka nabyo bwanyama ya gotoka na Gaki olio bibwate osori orosire ndagera gete korumino gali agosene ngoko gosene nyama yatokana nga imagine ingama ugalia alire ndagera ngoma konta gocha kwao surely era nabibwate taribobe gotwara lakini kwalire ndagera kale kwalire ndagera kakitokobeke ndagera sebwenda kobe kubo chafu lyo beke tose kobe kwa potutwa botukutu yatokana nga bono kwa bubugo lyo bochabu bolia asenge nche yobo chai kwa makortero yonde moinoka igechirani yao bono surely kwa makortero chabu moinoka iga egosana mauga kwa rute bintu gete ama paki mbali yechindagera mbali bono atika bana bachigweta abana bomo chiyoyo yatokana nga abana manyanga aisa chavu eri kwa rute abana bali bangaire bono kororanga bangaire korogota banga kolikorumalia obo maene yatokana sene megati kwa rute bere tato yende ya bosire yagundire kwa rute ko chumuino gali kwa bande nga yabana bali barabo bamakororo bakoroki bamanya kwa ngia kulie obo chavu bolia mamu abakagweta kustatu abakagweta bulinga nkieke ngane twanya oransa iga nga twangire kulia abana mumanyete bana mbabwati boso ko by the way ikyara bago chaka kolirioka Trigo chialeta bichangi ya because ayo manyana no matase ubiego tukutwa asobocha ubogo tukutwa masakarana rororo chindonchirororo na bintu binde mbiroro bigo tukutobo chabo kwa makubolo chabo bolia kwa to chasi chirani yao asenga nchiyobo chai kwa mochaire kwa direbo ubigo chororo abana balire abana balinko rwara bale ekiyagara biri watukuta onobo chafu ni mapaki akulwa sendagira abana balinko rwara bale kala abana bali barwalire bono noro mogoko toko tukutendagira yao kegera onyo gokwenyara welanda guti ay kwenyalire toko tukutendagira irende gosene ne asengoro lemete ogobeke ubiye yishwali kwarudiro jumuino ga gasenga nchobo chai lakini rende abana baliya labda bali korwara
abana bali baba boronge igo yatokana nga bono aye mwinoga iga igo gokatenga gwatukutire ubiko chumwinoga iga lakini kwagachiri abande mwinoga iga umanyene mwinoga igo boringa gakirende tari bobe nkware korute ubiga skware koruta nande bitina byachaka nganje kwarora koruta chui nini ebitina byachakire obwamate bwamanya kobobo be pi wamate bwasaleka asengencho yaaya mwanyene kwabo ile ubieri gwatukuchiri mwinoga iga wana kiekarango boringa ki embweyu etabyeyo enareyo etaliendonge ko cyasaba mino akwabugoli ubi watukosoche chire chirani yao asengencho yobo chai takiekarango boringa ki Inee Gaki igombuya Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime